Piareerpugut. Ja. Hej, kingullermik suliffeqarfiit nutaaliortut assigiinngitsut apersornikuuagut. Taakku tassaapput Tasty aamma Greenland Ice. Yes. Ilissi eqqarsarussi soorlu siunissami nutaalioqataarusullusi, nutaaliorusullusi. Neriniartarfiuppat immaqaluunniit sikuliorfiuppat, ja, arlaanniluunniit nutaaliorusukkaanni arlaanni. Pisiniarfik alla, ja, kafeerluunniit. Taakkua siunnersuuteqarput. Aamma oqaluttuarivaat soorlu aallartinniarnermi, suliffeqarfiutitaarniarnermi ajornanngitsuinnaanikuunngitsoq. Ja. Soorlu aporfeqartarpoq. Ja. Taamaammallu sullarissuusariaqartoq. Ja. Taavalu uteriittuulluni. Ja. Tunniutiinnannginnissaq. Taanna pingaaruteqartoq. Kisiannigooq angorusutaq angullugu nuannersorujorujussuuvoq. Ja. Tassa taamaappasippoq. Naja uanga isiginnaarpara, Greenland Ice-imut pulaartoq. Angussaq torrak soorlu sikuliortarfiuteqarluni. Nunatsinni nammineq fabrikkeeralerluni. Ja. Saniatigut nujalerisarluni. Ja. Nuannerpasik. Taavagooq, takorluugaqarussigooq, misiliiniarisi. Ja. Nuanneqaarooq angorusutaq angullugu. Ja. Ullumikkut allarluinnarmut saattussaavugut. Ja. Uani aallakaatitsinermi kingullermi oqarnittut Tasty, taavalu Greenland Ice, ja, tassa inuit suliffeqarfiutillit pulaarnikuuagut. Taassumalu siuliani Ujarneq Fleischer, taavalu Mark Fussing Rosbach. Ja. Ataaseq inuusaliortartoq, aappaalu filmeeraliortartoq. Ja. Aamma nutaaliortut eqqumiitsuliortullu. Ja. Taamatut apersorlutigit. Qanoq siunnersuutissaqarpat. Taava ullumikkut seriøsiunerulaartumik. Ja, attaveqaqatigiittarfinniissaagut. Ja. Imaakkami. Tamataqanngitsut assigiinnik nassiussisarneq, ja, eqqartortussaagatsigu. Ja. Tassa atisaqarani, atisaqanngitsut assigiinnik nassiussisarneq. Ullutsinni atugaalaartorujussuuvoq, paqumigineqarlunilu. Ja. Kisianni aamma soorlu attaveqaqatigiittarfiit assigiinngitsut, ja, atorlugit. Assit tamakkua nassiussuunneqarsinnaasarput. Ja. Soorlu ullutsinni Snapchat, Instagram, Facebook, Messenger, TikTok, tamakkua assiliiviit atorlugit atugaasorujussuupput. Taavalu aamma nammineq Instagrammeqaraanni. Ja. Privatiunngitsumik. Facebookeqaraanni aamma. Ja, Facebookikkullu nammineq assiitigisat. Googlerlugit aamma ujarneqarsinnaasarput. Soorlu Saara googlerukku immaqa Facebookia imaluunniit Instagramia privatiunngippat nueriannaapput assiutai. Taamaammat inunnik assigiinngitsunik apersugaqarnikuuvugut. Ilinniartut apersornikuuagut, tamataqanngitsut assigiinnik avitseqateqartarneq. Ja. Qanoq isumaqarfigineraat. Taavalu sexologimik aamma apersugaqarnikuulluta. Paaserusullugu qaqugukkut ajorpa, qaqugukkullu ajunngilaq. Ja, killissaq sumiinnersoq paasiniarlutigu. Ja. Taassuma saniatigut aamma inatsiseqarpoq. Qaqugukkut nassiusseqqusaavugut, qaqugukkullu unioqqutitsineruaq. Taakkua aamma paasisaqarfiginerusussaavagut. Ja. Siullermilli inuusuttut ilinniartut apersornikuuagut GUX Nuummi. Taanna takulaartigu. Illit assinik tamataqanngitsunik nassiussuineq qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa isumaqarpunga inuit marluk akueqatigiikkunik immaqa nalunngisaqatigiikkunik ajussanngitsoq, soorlu nalunngisarivaranngooq una arnaq ukiorpassuit taava oqarluni, timiga nassiutilaarpara assiliaq, soorlu mattaangallunga, taava oqarpunga ajunngilaq, aamma taanna ajorinngilara. Taava kisianni immaqa pitsaavallaassanngilaq inuk nalusaga imminut assileriarlunga nassiukkukku, taava inuk alla, ilimanaq arnaq, eqqumiilliussagami sooq nassiuppiuk, kinaavit, aamma maajunnassagami inuk alla nalulluutimaa takoriataassallugu ullaaq iteruttorlunigooq immaqa tjekkerniarlugu. Taava kisianni imatut, Inuit nalunngikkukku ajorinngippakku ajunngilaq. Taava kisianni inunnut, qanoruna, nalusannik taama nassiussisaqattaarluni immaqa uanga pikkugivallaanngilara. Isumaqarpunga immaqa soorlu inuit nalunngeqatigiit arlaannik soorlu nassissuippat tamakkuninnga akueqatigiippata ajunngilaq. Taava kisianni uku allat soorlu immaqa ila inuk nalusaata, uumap nalunngisaata piginikuusimaguniuk arlaatut soorlu. Taava nassissimallugu arlaannut nalusaanik arlaannik immaqa ajortoqarsimasoq. Soorlu. Taava taanna ila akuerineqanngorujussuarsinnaavoq, inummut naleqarujussuarsinnaavoq, taassuma paasiguniuk qanoq ajortiginersoq ila nalunngilaa. Taava kisianni uku ajunngilaq akueqatigiissimappata nassissuinissaminnik arlaannik atisaqanngitsunik ajunngilaq. Taava kisianni inuk ila kinaluunniit arlaannik suneqarsimappat tamakkuninnga nassissuineqarluni inuppassuarnullu allanut nassissueqattaartoqarsinnaagami taanna ajortorujussuuvoq, taamatut uanga isumaqarpunga. Uanga isumanni taamanna nassiussuiniaraanni, så skal man have en forbindelse. Imannak nalunagu ingerlaaqqinnianngitsoq tamakkualu sådan privatiungamimi inummut bestemtimut nassiussaq. Taava ingerlaaqqinniaruni isumanni det er ikke korrekt ajorpoq. Uanga isumaqarpunga kingunerisinnaasai amerlavallaarmata pitsaanerusoq taamaaliunnginneraanni. Apersukkagut aallaavigalugit tassa inuusuttut oqarput assiliinniaraannigooq tatigeqatigiinnissaq pingaaruteqartorujussuusoq. Taavalu kingunerisinnaasai aamma eqqaamaneqartariaqartut. Soorlu assersuutigalugu Ivana uanga assilivaramigooq. Ivanap tatigilluarpaanga. Ja. Uangalu Ivana tatigilluarlugu. Taava assinik avitseqatigiippugut. Ja. Taava kisianni aamma imaassinnaagami tatigeqatigiikkaluarluta uanga allanut takutikkiga. Imaluunniit Ivanap allamut nassiukkaa. Ja. Taamaattoqaqqusaanngilaq. Ja. Inerteqqutaavoq. Tassa tatigeqatigiinnissaq taanna pingaarpoq. Ja. Taavalu aamma killissamik qaangiinnginnissaq. Qaangiinnginnissaq, ja. Taavalu immaqa nassiunniaraanni allanut, takutinniaraanni allanut apereqqaarluni. Hej, Sara, una takutissinnaavara. Taava akuersiteqqaarlugu. Ja. Taanna. Ja. Aamma pingaaruteqarpoq. GUX-ikkormiunut qujanarujussuaq peqataagassi. Tassa malunnarpoq taanna apeqqut apeqqutigisartut paqumigineqalaarsinnaasoq inunnut assigiinngitsunut. Kisianni ilinniartupajuit sapiillutik sassarput. Isummerlutillu. Kisianni eqqaamassavarsi isummat assigiinngissinnaaqaat. Ja. Taava uani oqartoqanngilaq isumaq tassa taanna, ja, eqqortuusoq. Illit allatut isumaqaruit tassa taanna isummaq aamma pingaaruteqarpoq. Ja. Eqqaamaannassavarsi inatsit taakkua. Erniinnaq eqqartugassagut. Ja. Kisianni massakkut takutilerparput sexologi apersornikuugatsigu. Ja. Sexologi maanna kalaallisut qanoq. Atat. Yes. Sexologi maanna kalaallisut qanoq taasarpaat? Atoqatigiinnermut tunngasunik immikkut ilinniagalik. Aap. Yes. Atoqatigiinnermut tunngasunik immikkut ilinniagalik apersornikuuarput. Ja. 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 Taassuma kaammattuutigaa assit nassiutinnginnerani kingunerisinnaasai eqqarsaatigilluarneqartartussaasut. Ja. Taavalu taakkua aamma ilinniartut oqarnerat assigalugu inoqativit killissaa qaangernagu. Takulaartigu. Tamataqanngitsut assiginik nassiussineq, soorlu nammineq timigisap assinganik inunnut nassiussineq qanoq nassuiaatissartaqarsinnaava? Nassuiaatissai annerpaat marluusoraakka. Una siulleq tassaalluni ullutsinni internetti killeqannginnami. Imaappoq porno kinaluunniit ujartoruniuk internettikkut ingerlaannaq nassaarisinnaagamiuk. Taava ullutsinni porno siammasinnera nalinginnaasukuluussuanngornikuugami. meeqqanut inuusuttunullu isaasalerlugu taamaattussaaginnalernikuusutut misinnarsinnaalluni. Taava arlalippassuit isumaqarput aamma amerlanerit isumaqataasinnaapput. Nammineq assinik taamaattunik aapparisamut imaluunniit sammisamut nassissinissaq nalinginnaasuusoq. Taava nassuiaatissaq aappaa aamma imaassinnaavoq soorlu inuttut kajuminnartoorusunnerup iliuuserisinnaagaa. Tamanna soorlu naarterpalaartutut akissagaanni, qanoq pinngortilaarsimanitta tungaatigut misissugaanneqarnikuunerani assinik tamataqanngitsunik imaluunniit pornofilminik takugaanni. Qaratsami timimilu qanoq pisoqartarnera. Tassanilu imaappoq, tamakkunani isiginnaarnermi. Taava aamma asannilernermi qiilernermilu qaratsap nammineq akuutissaq sanasartagarigai taakkua. Ilaannai taassagukkit soorlu phenylethylamine, dopamin, noramfetamin, acetylcholinimillu atillit. Qaratsap timimut siaruattaramigit. Taakkulu akuutissat taamaattumik, assini tamakkunani nassitsilluni, takulluni, nuannaajallannermik pilluammernermillu misigineqarsinnaapput. Taava aappaatigullu soorlu, nassinneqarnermi aamma uppernarsisitutullusooq pillugu aamma nammineq kajumigineqarluni. Taava nassissisuulluni, taava nersortikkaanni soorlu wow kusanartutit ilaat ilanngullugit. Taava aamma tassuuna misigineqarsinnaavoq soorlu kajuminnartuulluni. Kajuminnartutut uppernarsaataalluni. Qaqugukkut ajunngilaq, qaqugukkullu ajorpa? Tassa ajunngilaq nammineq kajumissutsimik namminerlu toqqissisimalluni tatigisamut nassiussigaanni. Taannalu nassiussiffigisaq nassitsinnissani akuerisimappagu. Taavalu marluullutik nalunngippassuit nassiussisut akuersisimatinnagu allanut takutinneqaqqusaanngitsoq. Unalu aamma pingaarpoq. Nassiussisoq qaqugukkulluunniit nassiffigisani oqarfigisinnaagaa slettissagaa. Tamannalu nassitsinnikup ataqqisussaavaa. Taamaanngippat kannguttaattuliortutut imaluunniit tatiginarpallaanngitsutut ila inissinneqarsinnaammat taanna sletteerusunngitsoq imaluunniit allanut nassiusseqqittoq. Inuttut killissaq sumiippa? Immaqaluunniit killissamik qaangiisoortoqarsinnaava? Ja, inuusuttuulluni makku killissarititani ujartuineq atorneqartupilussuusarami. Taava inummiit inummut allaanerusupilussuupput. Kisianni aamma amerlasoorpassuit nalinginnaatikkamikku assini taamaattuni nassiussilluni misilinnissaa. Kisianni aamma soorunami aamma inoqarluni killissatik ilisimalluareeraat. Soorlu assimik taamaattumik nassiusserusunngikkaluarlutik kisianni soorlu inuiaqatigiinni nalinginnaalersoorsimanerani nammineq inuttut, isaasalerlugu nalinginnaasutut nalilerumalluni nammineq killissarititani qaangerlugit assimik taamaattumik nassissilluni. Taamatut qaangertorneqarsinnaapput. Assinik nassiussuinermi suut eqqumaffissaappat? Immaqa pingaarnerpaavoq internettikkut nassiussigaanni. Soorlu Facebookikkut imaluunniit Snapchatikkut arlaatigulluunniit social mediakkut ikkussigaanni slettereeraluarlugu internetti toqqorsisarami. Taava nammineq ilinnut immaqa ikinngutinnullu ersikkunnaareeraluartoq. Tatigineqarsinnaanngilaq internettiminngaanniit peereersimanissaa. Taannartaa immaqa eqqumaffissartut pingaarnerpaajuvoq. Taavalu aamma inatsisit soorunami ila eqqumaffissaallutik. Ja. Oqarnittut, tamataqarani assilineqartoq, filmiliarineqartorluunniit. Ja. Videokkut immiunneqartoq. Akuersitinnagu, siammarteraanni allanulluunniit takutillugu, namminerluunniit pigalugu. Eqqartuussissutigut malersorneqarsinnaavoq taanna inuk. Tassa. Siammarterisoq. Ja, taava isumaqarluni inerteqqutaavoq. Inerteqqutaalluinnaqqissaarpoq. Qanorluunniit 18-ileereersimagaluarpat. Ja. Pingaartumik aamma 18-it inorlugit ukiullit, ja, assingi aamma taakkua tassami. Annertunerusumik pillangaasoqartarpoq. Ja, sinnaasarput. Sinnaasarpoq. Ja. Ja. Taamaammat mianersuussassarujuussuupput tamakkua assit. Ila killissaq taanna eqqaamaneqassaaq. Ja. Inuttaa akuersiteqqaarlugu. Uanga imatut assilinnavianngilakkit assersuutigalugu illimmigooq aneerasaartarfissinniippusi. Ja. Kiappoq, aasarissuaq, soorlu massakkut kiatsikkiartuaarpugut, palersaarpoq, bikineqarpoq, kusanaq. Ja. Taava assiliivik tigunavianngilara ila apereqqaarnagu. Assileriarlugu Facebookikkullu ikkullugu. Ja. Imaanngilaq aamma Facebookikkut ikkukkaanni attaveqaqatigiittarfikkulluunniit aatsaat inerteqqutaalissasoq. Ja. Inerteqqutaalerissoq apereqqaarnagu assiligukku. Ja. Uanga assiutigeqqusaanngilara akuersiteqqaarneq. Tassa akuersititseqqaarneq pingaaruteqarpoq. Taamaammat Ivana assililaarlakkit. Aap, ajunngilaq. Taava assilissava. Imaluunniit Sara assililaannga. Ja. Taanna immaqa nuannernerusarpara aamma. Facebookikkut ikkunniarukku. Facebookikkut ikkussinnaavara. Taava naameerpat tassa naamik. Ja. Soorunami nuannertarpoq assinik ikkussineq. Nammineq assiutikka, ja, ikkussinnaasarpakka aamma ajunngilaq. Ja. Tassa nammineq killissaq nalunngikkaanni ajunngilaq. Kisianni eqqaareernikuusagut soorlu inatsit. Ja. Eqqarsaatigalugit. Qaqugu inerteqqutaava, qaqugukkullu ajunngilaq. Taanna meeqqat ikiortigit nittartagaanni tamakku pillugit meeqqat ikiortigit nittartagaanni allassimasut tigulaariffigalugit, ja, takutitaqassaagut. Assinik namminermut tunngasunik ataqqinassutsimillu innarliisunik avitseqatigiinneq inerteqqutaavoq. Allat assinginik assimiittoq akuersinngippat avitseqatigiittoqaqqusaanngilaq. Ataqqinassutsimik innarliisunik assiliineq, assimilluunniit ataqqinassutsimik innarliisumik avitseqateqarneq inerteqqutaavoq. Inummik assiliiniaraanni, taassumaluunniit assinganik siammarteriniaraanni inuttaa apereqqaartaruk. Inuit tamanut takusassiarineqartutut ataqqinassutsimikkullu innarlerneqartutut misigisimasinnaapput. Meeqqat assingi kinguaassiutaannut tunngasut inerteqqutaapput. Inuit 18-it inorlugit ukiullit assingi videoliallu kinguaassiutaannik tunngasunik atoqatigiinnermulluunniit tunngasunik takutitsisut pigineqaqqusaanngillat. Taamaammallu aamma avitseqatigiissutigineqaqqusaanatik. Aamma 18-iliineqanngitsoq akuersisimagaluarpalluunniit inerteqqutaavoq. Assit taama ittut meeqqanik kinguaassiuutitigut kanngutsaaliorneq pillugu inatsimmi ilaapput. Peerariit 15-ileereersimasut assinik kinguaassiuutinut tunngasunik tamarmik akuersillutik avitseqatigiissinnaapput. Assilli allanut nassiunneqaqqusaanngillat, aappariikkunnaarnermilu piiarneqassallutik. Eqqaamajuk, assiliniakkat akuersiteqqaassavat. Akuersereerpammi videonik assinilluunniit avitseqateqarsinnaavutit. Attaveqaqatigiittarfikkut kannguttaatsuliortoqarsinnaasarpoq assit tungaatigut videolialluunniit tungaatigut. Immaqa tusareernikuusimassavarsi, inuk akuersitinnagu assinginik siammarterisoqarsimasoq. Ja. Assigiinngitsutigut, Messengerikkut, Instagramikkut. Ja. Aamma masoqarpa? Snapchat. Snapchat. Ja. Ja. Tamakku tungaatigut. Ja. Tamakkua peerniarneqarsinnaasarput. Peerneqarsinnaasarput kisianni aamma tassami. Ilumut peersimaneqarnersut naluneqartuaannartussaavoq. Tassa ikkukkukku kialluunniit, ima, screenshottersinnaavaa nammineq pigilerlugu. Taava uanga taanna asseq pereeraluarlugu Kisianni inuup taassuma soorlu Saarap screenshottersimavaanngooq. Taava uanga asseq peerpara, tassani suli Saarap pigivaa. Ja. Facebookimi ersikkunnaaraluartoq. Ja. Snap, kisianni uanga Instagrammi screenshotsernikuugakku uanga mobilinnissaa. Ja. Ja. Taava uanga peerpara kisianni suli Saarap pigivaa. Taavalu uanga siammartersinnaallugu. Ja. Allanut. Nittartakkanut. Ja. Facebookimmik atuisunut allanut. Ja. Ilaalu ilanngullugu. Ja. Aamma soorlu Snapchat atoraanni ila qassit sekundinnguit isumaqartarpugut tarreqqipallassinnaasartoq. Kisianni aamma tamakkua screenshotserneqarsinnaajuaannarput. Inerteqqutaagaluartoq, imaanngilaq inerteqqutaammat taava taamatut pisoqarnavianngitsoq. Kisianni ajoraluartumik taama pisoqartarpoq, kannguttaatsuliortoqarluni. Ja. Inerteqqutaavoq taamaaliortaqqinnassaaq. Ja. Meeqqat ikiortigit ilitsersuutaa, Neeparnuunap takutilaassavaa, ikkunneqarsimavoq assi qanoq peerneqassava? Ja. Oqarasuaat angallattagaq atorlugu Facebookikkut assimik videomilluunniit ikkussimasannik piagaqarniaruit ima iliussaatit. Asseq videorluunniit ikkussimasat ujassavat. Nassaarigukku qulaanni toorneeqqat pingasut talerperlermiittut tuussavatit. Aappaluttumillu allaqqasoq nuissaaq. Taanna tuussavat tooreerukku peernissaanut akuersissaatit. Taamaasillutit assimik videomilluunniit ikkussimasannik peersissaatit. Pilluangaarit asseq videorluunniit peerpat. Asseq videorluunniit Facebookikkut siammarterneqarsimasoq takugukku illillu nalunngikkukku unioqqutitsinerusoq imaluunniit ilinnut nuanninngitsumik attuumassuteqarpat unnerluutigisinnaavat. Unnerluussiniaruit ima iliussaatit. Asseq videorluunniit ujassavat, nassaarigukku qulaani toorneeqqat pingasut talerperlermiittut tuussavatit. Oqarasuaatinni danskisut oqaatsit atorukkit ima allaqqasoq Find hjælp eller anmeld opslag tuussavat. Taannalu tooreerukku unnerluussinerit tunngavilersussavat. Taamaasillutit toqqissisimanarnerusumik Facebookertoqarsinnaanera tapersissavat. Neeparnuuna, atan. Neeparnuuna eqqaariaritsigu. Ja. Neeparnuuna TikTokikkut unammillerneqarnikuuvoq. Tusaamasinngulerpoq. Taanna takulaartigu. Tassa piumagussi TikTokikkut unammillersinnaavatsigut. Kisianni eqqaamallugu chatpaaralugu. Tassa attaveqaqatigiittarfiit isumatusaarlusi atortuaannassavasi, killissasi nalunagit taavalu tatigeqatigiinnissaq pimagaaruteqarpoq. Tulliani takuss.